E final soñá tabata pa mira Peyton Manning hisa e trofeo Lombardi pa kompletá e temporada mas grandi di historia. Pero Seattle Seahawks a pensa otro. E tim di Pete Carroll a probechá di un bòshi di eror di Broncos i ku un defensa sólido ta derota Broncos 43-8 pa gana nan promer Super Bowl. Un pabien na fanátikonan di Seattle. Aña aki tambe lo tuma lugar weganan interinsular eskolar, tantu aki na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Kompetensia di atletismo tuma lugar fin di siman pa mira kual di e hóbennan lo klasifiká pa representá Aruba den kompetensia interinsular eskolar ku e aña aki lo tin atletismo, vòlibòl i futbòl. E ta un kompetensia eskolar, nos tin entre otro atletismo, anto ya e atletismo e promé seisnan di kada kategoria di Niet Club lo partisipá un bia mas dia shete di mart, anto pa saka e tres mihó ganadornan ku lo representá Aruba den weganan interinsular. Esaki bisa esaki pa muchanan ku no ta den ningun club? Especialmente esunnan ku ta biaha si, pero awe ta club i niet club. Dus tur dos ta participa, pero esunnan ku lo biaha ta niet club. Tin mas deporte ku lo bai kompetí tambe na Kòrsou segun mi tin e kompetensia? Fo'i kabes mi ta kòrda, pero segun mi Kòrsou ta atletiek i zal ku futbòl, VO. Boneiru nos tin futbòl jongens i vòlibòl, mi no ta kòrda si ta voorgezet òf onderbouw. Anto na Aruba mes tambe nos tin futbol meisjes, esei ta na april, anto volleyball tambe. Awe den tur e partinan ei bos tin tin e skolnan ku ya a logra klasifiká pa bai partisipá? Sí, nos tin den futbol B meisjes a gana Pies, a sali kampion, anto dor ke ta tuma na Aruba e aña aki, dus e di dos lugá tambe ta partisipá ku ta Colegio Laura Bernet Paskel. Den kategoria B jongens tambe nos ta haya kampion Kudawecha, SP Kudawecha, anto esei sí ta bai ku nos Boneiru. Ke mester hende esnan ku ta kompetí den Kla kaba. Volleyball nos ta bezig kuné, nos no a kaba ainda, nos ta kaba fin di e luna aki. Anto ya, zal tambe nos ta kabando kuné fin di e luna aki. Awor mirando esnan ku ya klasifiká, bo a esakinan tambe sa ku lo tin un preparashon apart pa nan train, pa nan train, pa nan prepará pa bai Kòrsou òf Boneiru i akinan mi? Sí, ya ku futbòl ami mes ta enkargá kuné. Futbòl mucha mooi mi mes ta enkargá kuné, anto futbòl mucha hòmber mi ta kordiná sí. Mi no ta ègt enkargá pa training, pero sí mi ta kordiná, dus bai vèlt, kontrolá si bèrdat tin training. Pasobra mucha hòmbernan mas tantu ta hunga kaba den tim. Anto e mucha moeinan sí ta bou mi enkargo kompleto, anto ya zal ta tambe nos tin di kinan, dus atletiek nos tin hendenan espesial, dus Kada ken tin nan special hendenan ku nan ta traina. Dus volleyball tin su hende asina. Nan lo sigui train? Sigur, sigur. Futbòl eigenlijk mester a kunsa siman aki pa training, pero dor ku nos tin atletiek, anto ya mi mes tabata ku vakansi, mi a bin traha te siman pasá, anto ya nos ta kuminsá otro siman padilanti. Nos tin tòg dos luna, so futbòl meisjes Ta te na april, ke men 11, 12, 13 di april, ke men tòg nos tin dos luna pa prepará. I esaki na sita na mart, e atletismo? Atletismo ta fin di mart, 28, 29, 30. I esei lo biba un training spesial aki den stadion mes? Aki den stadion mes. I nan ta kèch wan basta lihé. Si? Si. Ke men tòg bo ta mira e atardi aki di atletismo tòg positivo, bo mira ke lo bai bon entre tur e muchanan ku no ta miembro di klup? Si, nos ta tin un partisipashon total di mas di 400 atleta ku a inskribí. Fo'i mi cabeza ya mi no cheque cuanto a bin registra si, pero riba 400 niet club, anto riba 50 di club. Di club. Si. Ke men toch e bosnan di bisa ta satisfecho cu e opkomst? Si, nos ta hopi satisfecho. Awe trabao no ta sigui? Awe trabao no ta sigui, sigur cu si. Bon, exito na tur esnan cu ta busca nan clasificacion pa e weganan interinsular.